No nii, seekord meil on siis kanalile sattunud Opel Insignia. Küll aga mitte tavaline Opel Insignia. Siit kui nüüd auto külje pealt vaadata või seda esimest nurka, siis kes on natuke entusiast, saab aru, et see on siis Opel Insignia OPC. OPC tähendab siis seda, et auto ise on juba sportlikum, näiteks eest see esistange. Siin küll kõik need splitterid asjad on järelturuomad Maxton disaini, aga üldiselt see esistange on teistsugune. Samuti, kui nüüd natukene vaadata autosse sisse, see autos sees on sportsisu ja tegelikult üldiselt pärast tagant samamoodi saame vaadata, on ka näiteks summutiavad on teistsugused, et siukeseid praegu tänavapildis on väga-väga vähe ja kui mõni aasta tagasi auto 24 näiteks oli neid võib-olla 3-4 tükki, siis praegu circa aasta jooksul mina isiklikult, ma vahepeal vaatan, mis autoturul toimub, ei ole aasta jooksul mitte ühtegi näinud. Ja tegelikkuses ka kapoti all on midagi natuke teistsugust. Aga seda ma näidan pärast. Siin samas kapoti all oli ka Bright. Ma ei tea, kes selle sinna pani. Hea soe nüüd. Aga Bright on siis tervislik energiajook, ütleme nii. Tal ei ole lisatud suhkruid, ei ole mitte mingit lisatud keemiat erinevate mingi tehislike maitsete näol. Ja kogu see energia, mis sa Brightist saad, ta tuleb sujuvalt ja ta läheb sujuvalt ära ka. Ehk siis 4-5 tunnise energiapaugused sellest, mitte nagu teised energiajookide tootjad, kus see energialaks tuleb sul hetkega ja põhimõtteliselt paari tunni pärast on ta hetkega kadunud. Ja samuti, kuna ei ole siin lisatud suhkruid, siis ei ole ka seda sugar crashi. Ehk siis sa ei tunne end unisena peale seda. Kindlasti ma arvan praegu, ilmad lähevad ilusamaks, võta endale üks Bright, kasuta sooduskoodi VAIN leheküljel brightrings.com või brightrings.com/vain, kui sa ei viitsi sooduskoodi sinna lõpus panna. Aga jaa, lähme vaatame, mis selles OPC-s huvitavamat veel on. Et siin tegelikult väljast ka pärast saab natuke juurde rääkida, mis siin veel tehtud on, sest ütleme, see ei ole päris standard. Vaatame, mis seal kapoti all huvitavamat on. Lisaks kogu sellele autole, mis on omamoodi juba väga eriline. Põhimõtteliselt üldiselt siis jõumõttest on justkui nii, nagu ta peaks ka olema. Ta on 2,8 liitrine 2 turboga V6, see on siis 240 kilovatti ja 435 newtonit väänet bensiinimootorist. Aga siin omanik siis natukene on kapoti alust muutnud. Tegi need detailid ise siniseks, kuna OPC värv on sinine Insignial või üldiselt Opelil siis. Ja samuti on siin siis väikene soojusjuhtivust tehtud, et nii-öelda siis kuldne foolium justkui. See siis aitab seda kuumust tõrjuda. Ja üsna korralik sisselaskefilter on siia pandud, siis nii-öelda see podfilter. Ja need hääled, mis see teeb, see on päris vapustav, et pärast sõiduklippidel kuuleb seda ka. Lisaks siis esiotsal on pandud alla splitter, samuti siis külgedel, kui edasi vaadata, 20 tollised väljad. Muidugi, kuna on musta värvi velg randiga, siis ise alguses on arugi, et see 20 tolli on. Arvasin, et äkki on 19, aga sobib päris ilusti siia. Ja need koopalaiendid on tegelikult Audi Allroadi pealt. Need on siis omanik ise siia paigutanud. Omanik tegeleb siis keretöödega. Ja samuti siis külje peal splitterid, natukene on ka peeglikorpust muudetud. Ja kui me nüüd siia auto taha otsa liigume, siis siin samamoodi üleval on siis siuke väikene spoileri lisa. Külgedel on siis jälle splitterid või nii-öelda küljelaiendid ja taga keskel on splitter ja see on siis see, mis ma rääkisin alguses, et ka tagaots tegelikult juba nende summutiavadega on standardis ikkagi täiesti teistsugune kui tavalistel Insigniatel. Et linnas kindlasti tunneb ära selle auto, natuke rohkem tead nendest Opelitest, siis ma usun, et hakkab silma küll. Mulle see kompott täitsa meeldib. Ta on siuke mustvalge, ta on nagu Stormtrooper enam-vähem. Et minu arust näeb siuke päris efektne välja ja üldiselt ongi kõik see heli, mis tuleb sealt summutist, mis tuleb sealt sisselaskest, see on päris siuke teistsugune tavalistest Opelitest, sest üldiselt keegi ei eeldaks, et Opel on teinud sellise nii-öelda sportauto, sest kui me võtame jõu poolest seda, siis ta on ikkagi juba sportauto. Jah, ta on küll nii-öelda perevagun ja universaal, aga siiski jõu poolest ja kõikide nende helide poolest, mis ta teeb, ta on täitsa sportauto. Aga lähme vaatame, mis see sees ka huvitavamat on ja siis juba teeme mõned sõiduklipid, et mõlemad seda heli oleks ka kuulda.
Nii, nüüd siis selles Opel Insignia OPC-s salongis. Salong on üsna siuke, ütleme, siin on natuke kõike. Siin on siis natuke võetud numbristiku kaasa osadest autodest. Samuti on siin siis ka erinevad shortcut nupud näiteks navi jaoks, siis näiteks telefoni jaoks, eraldi siis nii-öelda auksi ja raadio jaoks. Ja siis sellele autole, mis väga kaasa aitab, on siin ka sportnupp ja OPC nupp. OPC nuppu vajutad, siis tegelikult läheb kogu ees olev nii-öelda spidomeetri display läheb eraldi ka punaseks tagant. Ja samuti on ka siin siis ekraan olemas. Minu arust see ekraan on tegelikult päris hästi tehtud sellepärast, et kui vaadata sarnase generatsiooni sakslaseid, siis nad tõid selle ekraani eraldi välja ja need raamid olid hästi paksud. Aga siin on ilusti nagu selle armatuuri sisse viidud ja isegi tegelikult ei saa aru, kus siin need raamid on, sest et lihtsalt need on ära peidetud sinna. Et ekraan ise on ilus siuke ilma raamideta. Samuti ei saa mainimata jätta neid istmeid. Need on väga-väga lahedad istmed. Nad näevad välja väga lahedad ja samuti nagu see istumispositsioon ei ole absoluutselt mitte midagi sellist, nagu eeldaks Opelist. Et nagu sul ongi ühes tükis siuksed sportistmed ja tegelikult omanik ütles ka õigesti, et tal on see auto olnud nüüd juba mõnda aega ja nagu ka tegelikult üldiselt istmetega, aga nendega veel eriti, sa pead leidma endale selle täpselt õige istumispositsiooni, siis nad on mugavad. Muidu on nad tõesti, nad on üsna kõvad, sest lõppude lõpuks nad on sportistmed, aga samas jah, siin seda nii-öelda liigutamisruumi on päris palju, et praegu nagu näha, siis see iste tõuseb väga kõrgele. Ma pole enne istunud auto sees istmel ja olnud peaga laes. Et nagu seda mänguruumi on väga-väga palju siin istmetes. Tõesti, ka see disain ja väljanägemine on väga lahe. Samuti tegelikult kogu salong üldiselt on siuke suhteliselt premium. Välja arvatud mõned kohad. Näiteks siin lähed vastu, siis ta natuke krigiseb. Et tõesti, Opel on tuntud enda plastikute poolest õnneks või kahjuks. Aga samal ajal kogu see ülejäänud salong, näiteks see rool, sportlik rool tuleb siit külgedelt, tulevad välja, et kui sa nüüd sõidadki siin käed ilusti 3.9 peal nagu peaks, et siis siit alt ta natukene toetab. Samuti on siin siis ka suhteliselt sile alumine osa, OPC logo ette tuletab ikkagi sulle meelde, et sa oled Insignia OPC-s. Ja labadele on siin küll väikesed siuksed suurendused juurde pandud, aga ka need on ilusti juba originaalis välja toodud pluss-miinus. Kangid on natuke huvitavad Opelile, et nad on pannud üsna kõrgele ja see on ka uuematel sellest generatsioonist järgmisel siis ka nii-öelda natuke veidra paigutatud, et kui nad üldiselt on suhteliselt siin külgedel, siis need on veits kõrgemal. Spidomeeter läheb 300-ni. Jällegi, peame meeles, spidomeeter on Opel. Et ma arvan, et ei ole palju Opeleid, millal see läheb 300-ni. Üldiselt jah, ütleme, funktsioone on siin palju. Igasugu panipaikasid siin on mitu tükki. Samuti on siin ka siis väike nii-öelda tuhatoosilaadne asi, siis suur panoraamkatus, millel on ka eraldi kate, kuigi jah, see lahtikäiv osa on põhimõtteliselt lõpeb siin peatugede juures, et see ei ole nagu kõige suurem, aga jällegi tegelikult see on olemas ja ma ütleks, et see disain üldiselt on päris kena, et tal jookseb siit eest, läheb siuke aktsentriba siit ülevalt ja samas ka siit alt läheb siuke piano black aktsentriba. Ma ütleks, et tegelikult võib täitsa rahule jääda, kui oled valmis natukene mööda vaatama nendest plastikutest, mida siin mõnes kohas on, aga ma arvan, et see on siuke väike nokkimine. Vaatame, kuidas taga on. Tagaistmel, nüüd kui ma siia sisse istusin, siis 2 asja, mis ma märkasin. Esiteks, see panoraamkatus läheb isegi siin taga peatugedeni välja, mis on väga vapustav, tõesti väga-väga suur katusluuk on. Ja teiseks, tegelikult nagu ma eeldan, et siin nii palju ruumi on, ses suhtes eesiste on minu istumispositsioonis, ma olen 1,82 meetri pikk ja põlveruumi on täiesti omajagu. Jalad, ma saan ka ilusti sinna ette alla libistada, kuigi iste on kõige all. Ainus, mis eesistmetega seoses häirib, on see, et kuna nad on ühes tükis istmed, neil ei ole eraldi seda peatuge, siis ta on üsna suur. Ehk siis ta väga piirab su vaata välja. Ehk siis sa pead vaatama kas siit poolt või siis teiselt poolt välja, et esiklaasist midagi näha. Aga samas ma ütleks, et siin üldiselt õnneks selle valguse ja klaasipinnaga väga probleemi pole tänu selle panoraamkatusele. Et tead, ausalt öeldes see on üks vähestest autodest, kus ma isegi võib-olla selle katte laseks mingil hetkel peale, kuigi tavaliselt ma seda ei tee. Tagaistmed on täitsa okeid, mõnusad, mugavad. Kahjuks ei ole Recaro't nagu ees on.
see oleks päris lahe, kui siin oleks ka tagakorv istnud. Veits teistsugune. Samuti on olemas ka eraldi siis ventilatsiooniavad, 12 volti väikene auk siin, kuhu saad enda laadija panna. Istmed on mõnusad pehmed, uste sees need avad on ka üsna suured, et tegelikult, kuigi nad laiuselt ei ole kõige suuremad, aga siia juurdepääs on üsna kerge. Taga, samuti nagu kees on siis Infinity helisüsteem. Siin on olemas ka siuke korralik käetugi, natuke kõvemapoolne, peab mainima, aga eraldi on topsihoidjad siia tehtud ja ka siin on siis eraldi tasku. Väike vunts. Et paistab, topsihoidjad on siin hästi kasutatud. Täitsa mugav pereauto tegelikult, kui nüüd välja arvata see, et ta on 240 kilovatti ja siuke korralik mürakas, et kui nüüd siin sõitma läheme, siis need helid, mis ta teeb, on päris huvitavad. Aga ma usun, et tegelikult üldiselt, ma arvan, lapsele poleks see probleem, sest et ta on siuke nagu white noise, et siin taga võib ilusti magama jääda, kui sul selja taga väiksed summuti pläriseb. Lähe vaatame, kuidas pagassiga on, sest seal on ka Opel päris huvitav lisafunktsiooni tekitanud. No selle jaoks, et nüüd seda pagassi funktsiooni näidata, siis ma kähku käin autos. Ta on siuke huvitav turvafunktsioon. Põhimõtteliselt jah, nüüd kui siis pagass lahti teha, oletame, midagi on juhtunud, teil on vaja pagassist midagi võtta, olete tee ääres, tuleb põlevad, ohutuled ka, siis need tuled ju liiguvad eest ära, kui nüüd pagass lahti teha. Opel on mõelnud selle peale. Vaat see on väga lahe lisa. Mulle see väga meeldib. Kõik, mis nagu seostub turvalisusega, ma olen väga suur fänn. Sest tõesti oletame, sa oled siin pagassis, selja taga kuskilt tuleb mingi auto pimedas. Okei, ta on küll valge auto, aga oletame, et see on must auto. Siis ta ei näe teid, kui need tuled just ei põle ja ei vilgu veel. Ja väga huvitavalt on siia tekitatud siis 2 alumiiniumisplaati, et see jumala eest, mitte midagi ära ei kriibiks. Kui tavaliselt on see osa üsna väike, siis siin on ta tõesti päris suur ka. Et siit just kui hakkab midagi sisse tõstma, siis tõesti natukene maad on siin tõsta seda. Aga üldiselt peab mainima, et ruumikusega väga probleeme pole. Eraldi siin siis pagassimatt tuletab sulle meelde, et see on Insignia. Ja samuti on siin erinevad kohad, kuhu siis asju kinni ka panna. Üks asi, mis praegu silma hakkab, on see, et ta on üsna madalal universaali kohta, sest ka see pagasnik, ta ei lähe väga rohkem kõrgemale ja siin on üsna kerge pea ära lüüa. Ja see ava ise on ka üsna madalal. Ta on küll suur, aga madalal. Aga samas jällegi jah, see ruumikuse koha pealt ta on siuke üsna ruudukujuline. Midagi nagu otseselt sisse ei tule, mingeid rattakoopaid asju. Et jah, ei saa väga midagi ette heita. Ja tundub, et siin... näed. OPC. Et siia saab jah, alla ka asju veel ära peita. Et tegelikult pole väga paha. Mulle täitsa meeldib. Eriti just need lisatuled siin. Lähen vaatame, kuidas asi sõidab. Nüüd siis selle OPC roolis sõidu ajal. Ma arvan, et isegi siit mikrofonist on kuulda, et tegelikult siin neid helisid on päris palju. Ma ei nimetaks neid müradeks, sest et ma olen autoinimene, siis minu jaoks on need helid. Kõik see summuti heli, kõik kui siin natukene rohkem gaasi anda, siis on kuulda ka sisselaskeeli pärast. Ainus, mis on siuke kõrvaline heli, on rooli või pump, et sellega omanik ütles, et jah, on veits probleeme, et seda üldiselt muidu ei tohiks kuulda olla. Arvestades, et tegu on siis jällegi pigem sportautoga, siis tavasõidurežiimis on ta päris mugav. Et praegu maanteel, kui sõitsime, siis isegi tegelikult rehvimüra ei ole kuulda, kuigi on 20-tollised rehvid. Ainus, mis natukene tuulemüra tekitas, olid need peeglikatted, mis on siin ära vahetatud. Ja suuresti see oligi kõik. Et ma olin täitsa üllatunud, et siuke päris igapäevaselt sõidetav auto maanteel. Sellel autol nüüd see pahupool, sellele, et ta on 2,8 liitrine V6 2 turboga, on see, et kütusekulu on suur.
aga see kütusekulu jälle omanik natukene selgitas, on suur sellepärast, et kui nüüd teha natukene järsemaid kiirendusi, siis auto pumpab kütust veel omakorda peale, et siis mootorit jahutada sellega. Huvitav süsteem, aga jah, praegu siin circa 4600 kilomeetri peale kütusekulu keskmine on 12,7. Et sõltub nüüd inimesest, mõni ütleb, et ainult. Teine ütleb, mis mõttes nii palju. Et ikkagi tegu on Opeliga ju. Ma olen kuskil see kahe vahel. Ma saan aru, miks see nii suur on, aga ise ma võib-olla sellise keskmise kütusekuluga autot ei suudaks igapäevaselt omada praegu. Nii, nüüd on siin natuke sirgem tee. Paneme ta OPC peale, see siis teeb käiguvahetused natukene järsemaks ja anname talle natukene gaasi. Ta on üllataval kombel üsna sarnane tegelikult enda minekult sellele BMW M550 diislile, mis meil oli, mis tegelikult üllatavalt paljudele teist ka meeldis. Just sellepärast, et praegu see minek videos võib-olla ei tundu absoluutselt mitte midagi erilist, sest et ta ei viska siin nii-öelda istmesse. Ta ei ole nagu näiteks M2 või M240, mis meil videos on olnud, vaid ta on suht sarnane selle diiselbemmiga, sest tal on justkui mitu etappi sellel minekul. Et nagu sa tunned, et ta nagu justkui kiirendab ja ta midagi teeb, aga samal ajal seda kiirust vaadates sa näed, et see kiirus tõuseb päris kähku ja siis circa 5000 pealt või isegi 4000 pealt on tal teine tulemine, kus ta siis justkui veel leiab kuskilt selle lisajõu, sest et kuna siin on siis 2 Twin Scroll turbot, siis nad ei hakka kohe alguses keerlema, vaid neil läheb natuke aega ja siis nad saavutavad enda selle nii-öelda kõrgpunkti, kus nad saavad seda jõudu sulle juurde pumbata sinna. Ehk siis see ongi sellel autol circa 5000 juures, sest seal on ka siis kõige kõrgem see nii-öelda väändemoment. Et tõesti väga teistsugune auto. Eriti võttes arvesse jällegi, mitu korda on öelnud, aga et tegu on Opeliga. Siis täna Opel enam selliseid autosid ei teeb. Nad teevad midagi enam-vähem sarnast enda Insigniaga, aga sellest 240 kilovatti välja pumbata nad täna ei taha. See on circa 190 kilovatti on uued või uue maad. Et see on kindlasti üks auto, mis Opeli mõistes jääb ajalukku. Sihukese päris hea väikse märkena inimestele, kes siis natuke rohkem on autoentusiastid, sest jällegi, kui väljast vaadata, kui kõik need splitterid ära võtta, siis ta on tegelikult üsna tavaline Insignia, välja arvatud siis need väiksed detailid, näiteks summuti juures ja ees stangel, mis on siis nii-öelda entusiastile kaugelt ära märgata, et et see on ikkagi teistsugune auto. Ja üldiselt kogu see tunnetus, mis sa selle autoga saad, siin kindlasti aitab kaasa see summuti ja see sisselase ikkagi tuletab sulle meelde, et sa ei ole mitte mingis tavalises perevagunis, et see ikkagi tal on natukene seda lööki iga, kui vaja on. Ja mulle siuke asi väga meeldib, et kõik need istmed samamoodi ja see rool, et kõik, mida sa katsud, mida sa näed, see on ikkagi teistsugune võrreldes siis tavalise Opeliga. Omamoodi huvitav, mitmetahuline auto, et ei oskagi suurt midagi siia lisada. Et kui endal kunagi teil võimalus, siis kindlasti proovige. Kui olete siukeste sportlikumate vagunite fännid või üldiselt sportautode fännid, siis see on teistsugune. Ta on siuke üsna toores, natukene tahumatu, nagu omanik isegi ütleb, et justkui siuke teismeline, kes tahaks midagi teha, et ta üsna tihti üritab midagi korrigeerida. Et näiteks ka need käiguvahetused vahepeal võivad olla näiteks spordi või OPC peal üsna siuksed rutakad või siuksed rahmeldavad, et ta jõnksutab selle käigu sisse. Ja tegelikult see pidi olema suhteliselt normaalne nende puhul. Kohe näha, et natukene Opel otsustas heas mõttes hulluks minna ja anda natukene vabad käed ja ütles, et nii-öelda pange hullu. Ja hullu siin on pandud kindlalt. Kokkuvõttes Opel Insignia OPC. Ma ütleks, et omamoodi veider auto tegelikult. Selles mõttes veider, et Opel kui selline üldiselt on ju teinud enamjatsukseid tagasihoidlikuid autosid ja siis lihtsalt selle üleüldiselt enda OPC nii-öelda projektiga nad on lihtsalt andnud nii-öelda osaliselt vabad käed, et pange hullu. Meil on ju Astra OPC, Zafira OPC ja siis on Insignia OPC. Ma ütleks, et ta on nii-öelda siis kõikide nende paps
ehk siis sihuke mõnusalt suure mootoriga, nelikveoline ja üsna sihuke robustne ja toores auto. Et naljakal kombel see auto meenutab mulle väga näiteks mingit Ameerika V8, sest kõik need helid, eriti mingil määral see roolivõimupumba heli siin juures ja kõik see minek ja kõik see, kui toores ta tegelikult nagu selle käiguvahetust ja kõige sellega on, siis ta justkui tekitabki siukse oluliselt suurema mootori tunde. Sest tavaliselt, kui me nüüd vaatame, see V6 on ju pigem pisem mootor, aga ta jätab enda iseloomult sellise suure V8 mulje, et ta läheb natukene aega, ta natuke kerima end ja kui ta nüüd minema hakkab, no oi, ma siis lähen. Et tõesti siuke väga huvitav kompott on kokku pandud. Mulle isiklikult siuke asi väga meeldib. Ainsad asjad, mis mingil määral häirivad, näiteks ongi see, et salongis seda plastikut on veits liiga palju. Sinna enam ei saa nagu suuresti midagi teha. Ja tõesti, võib-olla kõlab endale vastu rääkivalt, aga see kütuse kulu, et isegi kui sa sõidad näiteks 60-ga, hoiad ühtlast gaasi, siis see kütuse kulu on circa kõrge 7, võib-olla 8 liitrit 100-le. Ehk siis tundub, et see auto ei olegi justkui chill mitte mingil hetkel, et ta kogu aeg ongi justkui sööb seda kütust ja kogu aeg on valmis minema. Ehk siis selle koha pealt on natuke huvitav, et oleks arvanud, et ta võib-olla natukene ökonoomsem, et ma saan aru, kui nüüd kiirendada hullult tallata, siis tõesti ta sööb seda kütust päris palju, sest selle autoga reaalselt mina olen sõitnud praegu võib-olla 30-40 minutit. Kütuse range on kukkunud 40 kilomeetrit, mis ei tundu väga palju, aga ma ei ole sõitnud sellega nagu huligan. Ja reaalne vahemaa, mis ma sellega läbinud olen, on võib-olla 15 kilti. See on kindlasti üks asi, mida peab meeles pidama, aga jällegi ma ütleks, et kuna ta on üsna ükssarvik Opelite maailmas ja üldiselt siis siukeste sportlikute vagunite maailmas, seda sai ka tegelikult sedaanina, siis ma arvan, et see on siiski auto, mida võiks kaaluda. Et ta on omamoodi teistsugune. Ei ole nagu meil on siin M-Light BMW-d, mingid lahjemad AMG-d asjad. Ta on siiski täiesti teine klass ja ma ütleks, et minu lemmikosa selle konkreetse auto juures on need samad istmed seal sees, need sportistmed ja teiseks tegelikult need samad koopalaiendid, mis see omanik on ise juurde pannud, sest tõesti see auto näeb üliagressiivne eest välja ja see auto peab olema agressiivne, vaadates, mis nagu tal kapoti all on ja milline ta iseloom üldiselt on. Seega minu arust väga hästi kokku pandud kompott. Suured tänud Kevinile auto eest. Kevini auto tegelikult, see ei ole esimene, mis siin videos on käinud. Tal on teine auto, see sama Offroader A4. Ta on siuke omamoodi huvitav vennike, peab ütlema. Et väga mõnusad autod, suured tänud sulle, Kevin. Kui sa soovid, et sinu auto oleks Vain Visual videos, siis vain.visual@gmail.com või siis sotsiaalmeedias lihtsalt vain.visual. Ära unusta ka Brighti, brightrings.com/vain või lihtsalt brightrings.com ja loputa kindlasti ka teise enda auto puhtaks, sest ilmad on ilusad, su auto väärib ka natukene siukest hoolt ja armastust. Aga eks me näe juba, mis siin järgmine kord videos on. Tšau!